Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Kitab Al-Manzuma, Al-Manzumatul Baiquniya. Ilme Qawaidul Hadis or mazé, Mustalahul Hadis or mazé. Toi íbar dorosor mazé añára alhamdulillah hadisor sóhi, doif keéngorí goríbar ín cíkiyum. Toi ére yar agottu alhamdulillah hadis sóhihor taarif loilam, íbar mesala loilam. Aijja kitab wala incállah biiznillah añáráre hadis hasanor taarif goríbo. Toi hadis hoiyé dé tin kisim, hoiyé dé ek kisim sóhih, ar ek kisim hasan, ar ek kisim doif. Toi aijja dui lombor kisim mazé al hadisul hasan. Toi kitab walaye al hadisul hasan mutaallik hoódde, والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Mane ki? Hoódde al hadisul hasan hoódde íba agottú lugotor mazé ki hoó yián hoi. Al hasan mane cúndor, mozbut, dicár. Ínore hoódde hasan. Toi hadisul hasan íba hadis dui lombor hadisor kisimor mazé. Íba yó sóhi ódde. Lekin ubattú ekkíni nise di diye sóhi ódde. Lekin doif no. Amol gorá za. Toi ínore al hadisul hasanul ma'rufu turuqan wa ghadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat mane, hoódde al hadisul hasanor hoódde isnad zibá asé, hoódde isnad ma'ruf. Yáni isnador mazé honó shaz no, shaz nai, shuzuz nai, isnad shaz no, yáto lofzi shaz no, hadisor. Endilla hoódde illat nai, honó mistake nai er bútore, ze mistake zore hadis ibáre sóhittú, hasanottú zoif or ikká loi zagói. Sóhi, yáni hasan no dun no aníbo. Sóhi hasan dun no aníbo. Toi endilla manúic zin asé ín ódde bekkún muttasil, sanador mazé ezon ezon, ezonttú ezone borabor nokol goijjé dé, mazottu honó zon galai no dé. Toi rawi bekkún ódde adil, adil mane ki hoilam? Yáni musolman, endilla fasik no, muruotor helaf nai tattú. Hoódde lekin ekkán forok óiye, honnán forok óiye? Enoliya eddúror mazé sairgán corot ín zin hoiyé, ittisalus sanad, sanad muttasil ón, shaz non, illat no tákon, rawi adil ón, ín ódde hadis sóhihor corot ódde, hasanor mazé corot ódde sairgán ódde asé. Fañssán mazé ikhtilaf ódde. Fañssánor mazé, fañs lomboror mazé ikhtilaf ódde. Fañs lomboror mazé hadis sóhihor mazé ki rawi ba dabit ón, háfez ón, hefzor mazé mozbut ón, zilla fúinne nokol goré. Toi lekin hadis hasanor mazé hoódde la, hoódde wa ghadat rijaluhu la kas sahih ishtaharat. Hoódde manúic rawi hadis sóhihor dóilla dun no, hefzor mazé. Yáni golot mazé mazé, tura mura golot, lekin beci no. Íbar sóhi, íbar hefzo loi sailé, íbar golot ódin loi sailé, sóhi hefzo beci, golot hom. Manúic íbar, íbar keéngori tuñí hadis félai diba, manúic íbar tuñí zoif keéngori hoiba, tóile manúic íbar hadisore hasan bóle hoó za, manúic íbar ki hoó za, íbar soduk hoó za. Íbar soduk hoó za, uore sika hoó zaibo, sóhihor mazé. Íba háfez de tolla adil ere, adil de hefzor mazé kissú kinigori hom de tolla. Toi manúic íbar hadis hon bekkún lowa zaibo né? Manúic íbar fottí hadis lowa no zaibo. Kiyólla lowa no zaibo de fottí hadis? Mumkin hadis honnán mazé íba golot goijjé, kissú golot dúa mazé mazé. Hétolla bóli hadis íbar ín bekkún honó lowa no za, bekkún honó eri diya no za. Toi basa fore, Imam Bukhari, Imam Ahmad, illa illa aimma ulama ókkol zin, tara inor mutakhassis asé, tara basito. Saito, ze hadis niki, íbar hadis sadde íba hefzo goijjé de, illa miki borabor riwayat goijjé de, miki illa lager, íba loibo, ar illa huffaz ókkolor hadis loibar mutabek miki óiye de, illa loibo hadis, íba, illa basi tara loibo de. Hefzo borabor nokol goijjé de loibo de. Amma kissú mistake miki lagile hefzor mazé kissú, nokolor mazé kissú unnic bic miki lagile no loibo. Hétolla bóli ulama ókkol muktalif. Hodún hádis hásanore doif hoi féla, ar hodúne sóiyi hoi féla. Hétolla agor zobanar mazé bage hádis hásan no hoitó ítara, sóiyi hoitó, hásan hoitó sóiyi mazé gola félaito. Foila hádis hásan hoi maruf, endilla elan hísabe kitab mazé mochúr gorí diyé Imam Tirmizi. Hétolla bóli yián beci kéyal goron sa, manúic zibá niki soduk hoibo, hoi diba de, adol adde hefzo komzur táile, manúic íba soduk, íbar hádis galiban lowa za, maze maze saiyaré firai diya za, endilla golot tolot. Omor lagile endilla sóiyi muhaddisin ókkolor, hafiz ókkolor mukhalaf fa zaile, íbar lofzor mazé kessú golot mikká fa zaile lowa no zaibo. Hétolla bóli hádis íba hásan beci toklif, íbare beci sai siti ere basa fore, íba zete, íbar mazé guli zagói, hétolla bóli ulama ókkole muktalif ói zagói, hétolla hodún hodún, baz ulama ókkole hádis íba hásan bólo, giya sóiyi bólo hoó, ar hodún doif kalla hoó, ei saile in hádis hásanor mazé in lode. Te ala kulli hal hádis hásanor doroja óilde ki sahih, odode. Wallahu a'lam, sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.